Sì, nostro betting un dance recital fundraising, dorku, maniera bosso sa tambe casa cultura ta basic buscando fondo nan tambe panang por hasi nan renovation e eseta forma parte no studio di baile tambe da forma parte di casa cultura per e costa cu mi ta sindico no no por echt warda mas voral de e parte di er con anco nota trahando optimal e no sin assino un spazio e e mucho nan e alumno nan di baile cu ta bin lasta sofrendo hopi di e calor ultimamente basically Torino sta soffrendo di calore, però come sa non sta baila qui dentro, so it's really affecting everyone. E e dance recital sta pa emotivo qui, dice erco non conosco che ba, però tambe mi mamma su clay camera sta messo vuoto di ciabla, la funga bina bo, e agua sta bassa e denan, dus e costume non tambe sta vuoto affetta con essa qui, dus non sker eigenlijk busca un container in the meantime con casa cultura tambe sta bezig buscando fondo pa non spo dreccia fulle luga qui nanan, pa mi mamma può vara su costume non come messa ed in agnas, desde che la comincia ad una les, que ai qui casualmente e la cumpli 55 anni donando leas. So sì, basically yendo con chiquito come se guardo drecha den studio aquí na. Posting evento finish manki con da un poco de saga. Sì, già viernes, già sabato, già domingo nos também tem un show di baile obviously. Non sta tene essa qui na cueva di Mascaruba, si posso non sa onde sta qui è ta den Dominica Dominicanessen Strat, di Lanti Rosa Collegio, e è ta un teatro hobby chiquito cu antes sta ta guardo usa hobby mas pa teatro mes, des actuación, pero non sa hai opportunità pa hasi e show di baile a qui den, dus e ta beta già vierna 20 di ottobre, 7:30 PM, tambe già sabato non sta beti in dos funcion, uno di 4 già tardi e uno tambe di 7:30 PM, e già domingo 5 già tardi. Tickets, price e onde nós vamos comprar? Sim, e tickets estão available na Plaza Bookshop para 25 florin e me espera como por conta com o sustento e o suporte do Pueblo de Aruba para com a arte de baile. Solamente para nos direcionar estúdio ou para, e também para dar um show, bossa, e também para qualquer hobby, muito não que quizás quer join um escola de baile ou um grupo de baile, haja ânimo também com essa aqui para bem o actor e grupo não que tu vai apresentar, voral, de um baile mais urbano, com o reggaeton, dance hall, nos tinha chiquito nang desde 7 anos a Bayariba ta cominsa duna nang show pro me biaha nang tabay participar e tambi miti e grandi e teeners nang kuto bay baila diferente cantika nang mas hip pop Beyonce nos tambi tim dembow e naturalmente nos tim como invited guests nos tim mi mama tambi su grupo di baile school di baile di Ana Antonet kuno sno por laga a foco e baile nang cultural. Também nós temos docente de baile Kevin Gums, que também faz um solo, que abim back último luna nang foi de Holanda. Então nós estamos super contentes com o nosso portinele também no nosso show. Então nós estamos super excited para o show e weekend aqui não.